Dunia barilim yaɣisali tɛha, ban tɛhiri katiŋ ni dunia lee lɔɣiri li mi ka bɛ niri n-ku baŋ sali naai, domin sali yɛla ka baŋbu. Ti yulimi sinii ŋɔ, Aliwanka. Hussein, Ka daa a dihi tabili ni so ni tooi fa ma ka chɛ a. Pumpɔŋɔ yi yi pa baŋ dundɔŋ ŋɔ ninvuɣ so ŋun duɣiri li. Aliwanka, paɣ yino yino n-yɛn mali nyintaaku zab nyuli. Di ni su din daa ti kana shɛm Dondiri mini Waariyatu sunsuuni. Bɛ nyintahili yaa maa ŋmanila naɣ nyili, amaa ban bi tɛhiri bɛ tabila ni ti di nasara bɛ dindaamba zuɣu. Ni wula? A bia niŋdi amiliya ni o bi niŋdi amiliya? N nuu di bɔribɔ di puuni. Hey fa! Sɔri, bɔ n-lee tahi li ka a kpi ka kɔŋ doo? Aliwanka, ka bɔ n-lee nyɛ aliwanka? Ka bɔ zuɣu ka sinii ŋɔ ti deei yuli ŋɔ? Aliwanka, sinii tulli m-bala, din ku baai be baa puli ni. Mani aliwanka, tinima ŋubiri ka bɛ yiɣisiri maa. So n-tim n ʒim ni. N shiri ku niŋ amiliya ka di ʒiya kulisi n ya paɣa ŋɔ na ka bɛ ti kulisiri o mi na ni zaɣ kpɛm. A suhu ka n kɔŋ n nyɛvili. Aliwanka. Ka daa nyɛ bɛ mi ni noo yi bi nyuri kom o biligiri bahi. Bee a bi mi ni saa ni tooi ku n-zaŋ ba li? Saa yi ku ka zaŋ ba li, a vi m-bala dama a bia. Hussein, a bi mi ni bɛ yi su a mɔɣu maa, a ku tooi lan miri a. Aliwanka, di bɛha mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Saɣiri Gungɔŋ Production, Saabo n-jira a yi kpe shee ŋɔ. Aliwanka n-nyɛ yɛmbahingi pam sinii ŋɔ ni.